kajol maon alala neng mandok kakana madi tonga borginanno imari na sakal di halak hita batak kariste amang kahe jo Nasiyan taon, 2 taon, mga mulak-mulak hatanay di hataho alay dangeramu ba o hamu ale akka dongang hatahon madenga molo neng muba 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 matutu mertua mandapot kontao na ibaru mahita sude amang tahe jo ainunga mar pikiri jol maon aha maneng laho sido honon nasida ala nasiyan taon, 2 taon,